masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, muna kyit hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya jan kaw na, 2017, April praw 7 ya shana na, lamang ni hpe ngai Shi Ginraw Seng San Awng hte, ngai Shadang Sumdun Shanlum hku nna hti shana tam dun mat wa na re. Dai na muna lu na lamang ni gaw, UFC MMA ginsum ninghkring, Nsang Awng La Myitkyina du ai shiga, Waimaw ginwang hpung shawa zuphpawng shiga, Kutkai ginwang shiga, Kyaitung ginwang Ramma ginrum sharin hpawng shiga, Uru Sengmaw ginwang kasa hpawng hte hpung shawa hpawng shiga, Manmaw ginwang kasa hpawng hte hpung shawa zuphpawng shiga, Htingnai ginwang ni Singkapu buga hpung ni hpe magun lit gun jaw ai shiga, OKCK shiga, Puta-o ginwang hpung shawa hpawng shiga, New Zealand KBC na Reverend Marip La Wam, Janmau langai bai grup lu ai shiga, Sinna hkran sasana sa na ni wun kat la nga ai shiga hte, Lagaza ramma sharin hpawng shiga ni hpe muna lu na re. UFC MMA ginsum ninghkring, Nsang Awng La Myitkyina du ai shiga. Wunpawng Kachin ni a ningja hpe htwi kamu hkat ai baw ginsup hpan hku nna, mungkan tingchye hkra sharawt ya lu ai UFC MMA ginsum ninghkring Nsang Awng La, April 2 ya shani, shi a Ruzi buga Myitkyina de du wa ai rai nna, Wunpawng myu sha ni grai kabu let hkap tau hkalum la ma ai lam chye lu ai. Myitkyina kaw du nga ai lahkawng ya laman, Waimaw ginwang hpung shawa hpawng de sa hkrum shaga ai lam, Maina hte Janmai Kawng KBC hpyen yen dabang de sa du nna hkrum shaga n-gun jaw let karum kahtau ai lam, Du mare nawku jawng kaw ramma ni hte hkrum tsup ai lam, KBC mungkan a nhtoi sasana jawng de sa du n-gun jaw karum kahtau ai lam, Wunpawng shingni hpung ginjaw ni woi awn ai hte hkalum ai lamang ni galaw sai lam chye lu ai. April 4 ya jahpawt gaw KBC ginjaw rung de sa du hkrum tsup nna, KBC amu madu tsatsam mungga kadun tsun let, Chyum laika kumhpa ap ya, Rev. Gun Htang Lam Yan akyu hpyi ya, KBC ningbaw wa shaman dat ya ai hte, Yangon de bai yu wa na matu nbungli pa de hkawm sa wa sai lam chye lu ai. Nsang Awng La gaw, mungkan hta shi ginsup hkawm ai shaloi lu da ai kumhpa ni, masat dingsat arung arai ni yawng hpe dut kau nna, shi a amyu Kachin hpyen yen ni hpe karum na matu du lung wa ai re lam, shiga na lu ga ai. Waimaw ginwang hpung shawa zuphpawng shiga. Waimaw ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a 13 lang na hpung shawa zuphpawng hpe 2017 ning March shata 31 ya kaw nna April 2 ya laman Waimaw Chyum Jawng wang kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai hpawng hta buga hpung 42 kaw na hpung masha ni marai mun 4000 nga daram shang lawm ai lam, ramma ni hku nna buga hte buga kahkrang shingjawng ai lam galaw lai wa sai. Dai shingjawng ai lam hta, nambat langai Mangwin buga hpung, nambat lahkawng Waimaw buga hpung, nambat masum Wuyan buga hpung ni lu mat wa sai. Hpung up jang ai lamang hta Sara Hpala Lum Hkawng hkak kum, Sara Lamung Brang Nan Wuyan, Sara Marit Ngwa Asi Mali Mungra, Sara Lanaw Lum Dau Mukjik ni hpe shari lu hpung up aya dang ya ai lam, 2017 kaw nna 2021 ning laman Waimaw ginwang ginjaw a magam gun ningbaw ningla ni hpe mung lata san shagrin la lu sai lam chye lu ai. Dai magam gun ni gaw Rev. Pau Hkum Tu Lum ningbaw, Rev. Lahpai Tu ningtau ningbaw, Rev. Kyu Dau Hkawng amu madu, Rev. Nyau Brang Mai sut kun hting, Rev. Tang Bau Zau Tu kabu gara shiga hte sasana dap, Sara Num Maram Ja Dim Tawm Hkristan hpaji dap, Rev. Lalaw Hkawng Lum, Chyum Jawng Trustee ningbaw, Rev. Htaw She Dau Hkawng, Chyum Jawng Up, Sara Num Hpakawn Lu Mai, Num Hpa-awn, Sara Hpau Yu Tang Ze, La Hpa-awn, Sara Zai Dan Bawm Ying, Ramma hte Muna Kyit Hkai, Sara Nhpung Mung Hkawng Tu, Labau hte Laili Laika, Sara Zatau Hkawng Lum, Shamai Shatsai, Rev. Laje Lum Dau, Hpung Sara hte Ngwipyaw Simsa, Rev. Lachyung Hawng Hkawng, Buga Bawng Ring Sasana hte Ningbaw Ningla Shalat, Sara Myitung Naw Sam Music ni rai ma ai. April 12 ya shani na nawku hpawng hta gaw, mungkan hta mying gumhkawng ai UFC MMA ginsum ninghkring kaba Nsang Awng La mung sa du shang lawm ai hte hkap tau hkalum, shagrau sha-a kyu hpyi ya ai lam galaw lu sai lam shiga na lu ga ai. Kutkai ginwang shiga. 2017 ning March tsa 28 kaw nna 31 ya laman Kut Hkai ginwang Kawng Hka Buga Hpung kaw galaw ai lahkawng lang na Kakaza hpung shawa zuphpawng hta, 2017 kaw nna 2021 ning mu-gun ladaw ginwang a ningbaw ningla lit hpe gun hpai na matu lawu de na hte maren lata masat sharing da sai lam shiga na lu ai. 2017, 2021 Kakaza mu-gun ningnan ningbaw ningla ni gaw, ningbaw Rev. Lahkum Lahpai Hkunnawng Namhpak Hka, ningtau ningbaw Rev. Tabang Isak Mungne, amu madu Rev. Maran Zau Man Kut Hkai, ningtau amu madu Rev. Lahpai Zau Htu Kawng Hka, muna gyit hkai hpa-awn Sara She Koi Dau Ze Bak Noi, Hkristan hpaji tap hpa-awn Rev. Lahpai Zau Htu Kawng Hka, num komiti hpa-awn Sara Num Jangmaw Hkawn Lum Bak Ngu, la komiti hpa-awn Sara Jangmaw Awng Hpung Ga Leng, ramma komiti hpa-awn Sara Num Marip Ja Seng San Mawhik Hka Nan, ma kaji komiti hpa-awn Sara Miwa Brang Htoi San Loi Hkang, hpung jawng komiti hpa-awn Sara Num Zinwa Ji Htoi Namhpak Hka Mung San, Hkristan dinghku hpa-awn Rev. Dumdaw Lajun Loi Hkang, music komiti hpa-awn Sara Lahpai Zau Dan Namhpak Hka, mungkan ninghtoi sasana komiti hpa-awn Rev. Lahpai Zau Htu Kawng Hka, karum kahtau hte bungring dap hpa-awn Rev. Labya Seng Lun Mawhan, Chyum hpaji dap hpa-awn Rev. Dr. Lahtaw Gum Se Kut Hkai, hpung shara komiti hpa-awn Rev. Zinghkang Tu Lum Bak Noi, labau komiti hpa-awn Rev. Sumlut Dan Awng Kawng Hka, nawku hpung hpaji ginra komiti hpa-awn Kakaza amu madu, hpyen yen zinlum up hkang komiti hpa-awn Kakaza amu madu, sut dap hpa-awn Sara Lahtaw Hkun Seng Hkam Kut Hkai, gawgap hte ginra komiti hpa-awn Sara Dawshi Zau Awn Kut Hkai, jahpan jep hpa-awn Sara Lashi Naw Kut Hkai ni rai ma ai. Kakaza EC kasa ni gaw, hpung salang mahaw Naw Awng Mungne, hpungtau Maran Ja Roi Kut Hkai, shadang Marang Brang Seng Ga Leng ni rai nhtawm, Kakaza ka mazing ni gaw Rev. Lahpai Hkun Htui Namhpak Hka Sinpraw, Sara U Lai Brang Nu Mungji ni hpe masat sharin da sai lam shiga na lu ga ai. Kyangtung ginwang ramma ginlum sharin hpawng shiga. Manga lang na Kyangtung ginwang ramma ginlum sharin hpawng hpe April 4 ya kaw nna 8 ya laman, Sengsak Buga Hpung kaw, myit hkrum ai majat ngu ai ga baw hte galaw nga ma ai lam chye lu ai. Dai ginlum sharin hpawng hta Buga Hpung 14 kaw na ramma ni marai 62 sa du lawm ma ai lam, sharin sara ni gaw Rev. Sumlup David Kyangtung, Sara Lagwi Yin Kyang KBC, Rev. Hpala Lum Hkawng Waimaw, Sara Hpare Kyang Yaw, Sara Lahpai Za Awng ni hku nna sharin ya ma ai lam, ginwang ramma hpa-awn Sara Za Awng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang kasa hpawng hte hpung shawa zuphpawng shiga. Uru Sengmaw ginwang a 27 lang na kasa hpawng hte kru lang na hpung shawa zuphpawng hpe April 6 ya kaw nna 9 ya laman, Seng Ngai Buga Hpung kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Dai hpawng hta Buga Hpung 24 kaw nna hpung masha 5200 daram sa du lawm ma ai lam, KDCS ningtau jawng up Rev. Dr. Zinghkang Lat Nawng Chyum Laika wa du sharin ya ai lam, KBC ginjaw ningbaw Rev. Latlawk Gyung Hkawng hte amu madu Rev. Dr. Hkalam Samson ni wa du n-gun jaw na re lam, KDCS kaw nna Bass Orchestra hpung ni wa du mahkawn dum shangwi shapyaw na lam, 2017 kaw nna 2021 ning mu-gun ladaw ginwang a mu-gun ni hpe mung lata san ai lam galaw na re lam, ginwang amu madu Rev. Sawla Hkawbawm shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Manmaw ginwang kasa hpawng hte hpung shawa hpawng shiga. Manmaw ginwang a 97 lang na kasa hpawng hte 57 lang na hpung shawa hpawng hpe April shata 4 kaw nna 10 ya laman Npa Pa Buga Hpung kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Dai hpawng hta Buga Hpung 43 kaw na hpung shawa ni sa du lawm ma ai lam, manau nau ai lamang, choir shingjawng ai lamang ni nga na re lam, 2017, 2021 ladaw Manmaw ginwang a mu-gun ningbaw ningla lata san shagring ai lam ni galaw sa wa na re lam, Manmaw ginwang muna gyit hkai hpa-awn hku nna shiga na lu ga ai. Htingdai ginwang ni Singkabu buga hpung ni hpe magun lit gun jaw ai shiga. Singkabu buga hpung kaw nna hpungtau maru tang gun Myitkyina du nga ai ten, Htingdai ginwang hku nna Singkabu Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe htunghking magun lit gun jaw ai lamang hpe April 6 ya shani KBC ginjaw kaw galaw lai wa sai. Singkapu buga hpung ni gaw htingnai ginwang hpyen yen dabang ni hpe dang lu ai daram karum ai sha n-ga, IDP jawng ma ni hpe laika sharin ya ai sara sara num ni a shata shabrai hpe mung lit la ya nga ai lam chye lu ga ai. OKCK shiga. OKCK ni hku nna, Sakkung magam gun ni hpe kumhpa wa jaw let, wa du hkrum shaga ai lam hpe, April 6 ya shani KBC rung kaw galaw lai wa sai. Hkrum tsup ai lam hpe OKCK a gawng malai, Singapore Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpungtau Maru Tang Gun hte Sakkung magam gun marai jahku hte hkrum tsup lu ai lam, Sakkung sara ni hpe kumhpa jaw ai lam, Sakkung sara ni hku nna mung akyu hpyi shaman dat ya ai lam galaw lai wa sai. Ndai OKCK ngu ai gaw Overseas Kachin Christian Koinonia ngu ai, maigan du Jinghpaw Wunpawng Hkristan hpung masha ni hku nna, tinang a salu salat hte tam ai gumhpraw hte, kanu mungdan kata prat tup tup, hpung woi magam bungli shakut lai wa sai. Asak 70 lahta de na hpung woi kaji kawoi ni hpe shaning shagu kumhpa jaw ya nga ai. Wuhpung re lam grau nna Thai, Singapore, Malaysia mungdan ni laning hte laning lit hprai nna karum ya nga ai hta, kaga mungdan de du nga ai ni mung shang lawm ma ai re lam chye lu ai. Ndai zawn, myit su ai Wunpawng hpung masha ni a majaw, Sakkung magam gun ni grai kabu n-gun lu ai hte, chyeju gindai hte seng ai magam bungli re majaw, hpung masha yawng grai madi shadaw ma ai lam shiga na lu ga ai. Putao ginwang hpung shawa zuphpawng shiga. Putao ginwang a 17 lang na hpung shawa zuphpawng hpe March 31 kaw nna April 2 ya laman Lungsawt Emmanuela buga hpung kaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai hpung shawa zuphpawng hta ginwang a mugun 2017-2021 ning mugun ladaw hta ginwang a mugun ningbaw ningla ni hpe lawu de na hte maren, lata san da sai lam ginwang amu madu Rev. Ung Ting U shiga jaw ai hku nna chye lu ai. Ningbaw Rev. Zau Ra, ningbaw malai Rev. Brang Mai, amu madu Rev. Ung Ting U, amu madu malai Shara Hpung Hting, kunhting Rev. Di Zi, Hkristan hpaji dap hpa-awn Rev. Zau Rin, bawngring hpa-awn Shara Hpung Hting, kabu gara shiga hte sasana hpa-awn Rev. Tu Ja, bawda up Shara Naw Awng, nung hpa-awn Shara Nung Htu Bu, la hpa-awn Shara Mung Ra, ramma hpa-awn Shara Naw Naw Han, karum kahtau Rev. Tu Ja, shara hpa-awn Rev. Dawi, labau Rev. Zau Ring, shamai shatsai hpa-awn Shara Num Chang Zi, music hpa-awn Shara Num Hkaw Swang, ka matsing Shara Awng Hkam hte Shara Tu Awng, jahpan jep Shara Nang Gaw Naw Din hte hpungtau Zut Nau, hpaji jaw Rev. Naw Seng, Rev. Nmai Gam hte Rev. Zau Tawng ni rai ma ai lam shiga na chye lu ga ai. New Zealand KBC kaw na Rev. Marip La Wam, janmau langai bai kup la sai shiga. OKBC New Zealand mungdan, Auckland mare KBC hpung woi sara Rev. Marip La Wam gaw, April 1 ya shani New Zealand mungdan, Carey Baptist College kaw na Bachelor of Applied Theology janmau hpe bai kup la lu sai majaw, hpung masha ni yawng grai kabu nga ma ai lam shiga na lu ga ai. Sinna hkran sasana sa na ni wungkat la nga ai shiga. Ndai ginhtawng laman sinna hkran chyu rum sasana ginra de Jinghpaw lik laika sa sharin ya na ap nawng ramma marai 14 hpe April 3 kaw nna shi ya laman KBC rung kaw wungkat jaw nga ai lam chye lu ai. N-gun dat sharin dat ya ai lawng lam ni gaw, Chyum laika, Jinghpaw laika sharin ladat, nga sat nga sa ladat mahkawn ni re lam, laksan hku nna gaw India ga na Jinghpaw ga hpe Sara Dari La Seng hku nna sharin ya ai lam shiga na lu ga ai. Lagaza ramma sharin hpawng shiga. Mali lang na Lawu ga ginwang ramma shawa sharin hpawng hpe April 2 kaw nna 6 ya laman kata buga hpung hta galaw lai wa sai. Du sa lawm ai ramma marai 197 rai nna, sharin sara ni gaw Rev. Lashi Lata KBC, Rev. Hpakawn Awng Gam Lagaza, Sara David Zau Din Lagaza, Sara Njung Tu Hkawng KTC Kutkai ni rai ma ai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.